Вот здесь вот, значит, на потолочном пространстве представлены датчики пожарной сигнализации, которые запускают систему дымоудаления. Датчикъёс, тылпу сярысь ивортӥсь сӧзнэт, вентиляция, насосъёс. Ваньмыз со луыны кулэ туала коркаын. Луыны, но одно ик ужаны. Ижкарын трос этажъем коркаослэн лыдзы арысь аре будэ. Туннэ 28 метрлэсь ӝужытэсь коркаос 150 пала пуктэмын ини. Жаляса верано, соос пӧлысь 80 процентэз тылпу кысӥсьёслэсь куронъёссэс быдэстытэк лэсьтэмын. Тросаз одӥг кадь янгышъёс. Системы дымоудаления неработоспособны, двигатели вентиляторов. Вот противопожарное водоснабжение отсутствует, либо не работают двигатели насосов противопожарного водоснабжения. Пожарная автоматика, допустим, вышла из строя, то есть нарушение шлейфа пожарной сигнализации, отсутствие датчиков. Ну и, соответственно, как следствие, неработоспособная система пожарной сигнализации приводит к тому, что не запускается система оповещения, ну и, соответственно, не запускается система дымоудаления и противопожарного водоснабжения. Корка пушкын ужасьтэм сӧзнэтэн сэрен тылпу потон учыръёс ӵемысь кылдо. Сое дыраз кыскыны но али шуг луэмын. Герӟаськемын со корка доры пуктэм машинаосын. Соослэн лыдзы нуналлы быдэ сямен йылэ. Соин сэрен пожарной машиналэн корка доры вуыса тубатэз поттэмез уг луы. Таӵе суредэз ӵапак туннэ рейдын адӟыны луиз. Вазиськем потэ калыклы, тужгес но тылпу кысӥсьёслэсь куронъёссэс быдэстон понна эскере управляющий компанилэсь быдэстэм ужъёссэ, быдэсто-а соос котькуд куронэз, со сяна тунсыкъяське заборъёс, кыӵе сыло тӥляд юртъёсты котыр шуыса. Вераны кулэ, заборъёсты пуктыны али законодательство лэзе, но соин валче котькуд адями валаны кулэ, юрттэт лыктыку, со заборъёс люкетыны быгатозы шуыса, сое усьтыны тӥ гинэ.